Dziko la Malawi takhala tikuvota kuchokera mu chaka cha 1993 kufika msiku lalero mu chaka cha 2025. Mu nthawi yonseyi imene takhala tikuvota pakhala pakuchitika zinthu zochuluka zosiyanasiyana chifukwa chakuti atsogoleri osiyanasiyana m'mipando yosiyanasiyana ndi amene amakhala akupikisana. Kuchokera mu nthawi imene tinkavota koyamba mu chaka cha 1993 sizinali zakuti tikuzisankhira president, koma zinali zinthu zakuti tikufuna tisankhe kuti kodi tizikhala ndi ulamuliro wa chipani chimodzi kapena tikhale ndi ulamuliro wa zipani zingapo. Tikweze voice. Kapena tikhale ndi ulamuliro wa zipani zingapo. Endi anthu anasankha kuti afuna akhale ndi ulamuliro wa zipani zingapo. Izi zinachitika ndipo Kamuzu anavomereza, ngakhale anachita uwone, anatizindikirisa amalawi kuti mukuvotera matipati mudziwe kuti matipati ndi nkhondo, mudziwe kuti dziko silingazakhale laufulu, dziko lizavuta kuti litukuke chifukwa cha matipati. Koma anthu tinasankha ufulu wa zipani zambiri, ufulu umene umaloleza anthu kulankhula zinthu zakukhosi. Izi zinachitika ndipo mu chaka cha 1993 kunakhazikitsidwa ku Malawi kuno multi-party system, ndipo kunayambika zipani zingapo. Chipani choyamba chinali cha Afford, chipani yachiwiri chinali chija chimene timachidziwa bwino cha UDF chimene chinatenga boma mu zaka zotsatirazo. Mu nkhani yokhuzana ndi ndale mmene anamenyera nkhondo pakatipa, mmene anamenyanirana pakatipa kuti apezekene kuti UDF ndi imene yalowa mboma, izakhale video ya tsiku lina. Koma mu chaka cha 1994 ku Malawi kunachitika chisankho choyamba, ndipo ichi chinali chaka cha 1994 pamene kunabwera chipani cha UDF chimene chinafuna kupikisana ndi chipani cha MCP. Ichi chinali chiyambi cha demokrasi. Chisankho choyamba chinachitika pa 17 May mu chaka cha 1994 ndipo anthu amene analembesa anali okwana 3,775,256 ndipo mavoti adachitika. Abakiri Muluzi a UDF anapeza mavoti okwana 1,404,754 ndipo owasatira anali a Hastings Kamzubanda amene anapeza mavoti okwana 996,353. Koma ndikofunikira apa kuti tizindikire kulankhula kuti MCP inaluza. Iwowa sanalese. Kamzubanda anapanga chiganizo cha nzeru chimene palibenso president wina aliyense ku Malawi kuno amene anachichitapo. Anavomereza kuluza iyeyo, like okay fine, ndayankhula kuti palibe aliyense amene anachichitapo. Mwina mukhoza kumazifunsafunsa kuti nanga Joyce Banda dikira ndikaye ndifotokoza. Kamzubanda kuwerenga mavoti kuli nkati iye anabwera poyera ndikuyankhula mawu akuti is fine, ndavomereza kuluza, ziko ndikulipereka m'manja mwa Bakiri Muluzi. Izi zinachitika iyeyo atayankhula speech kwa 1 hour kulankhulira ku mtundu wa Amalawi, imene mu nthawi imene Amalawi speech analibe nawo ntchito. Chimene iwowa ankafuna ndicho kuti angopereka mphamvu kwa Bakiri, anthu azipitirira kukondwerera. Ndipo Bakiri Muluzi anapeza 47% pamene iyeyo wa MCP anapeza 33%. Dziko linalowa m'manja mwa demokrasi. Tinayamba kuchita experience zinthu zasopano. Dziko la Malawi linayamba kuchita experience kulankhula za chipongwe kwa mtsogoleri ndi kusamangidwa, kuyankhula za mwano kwa mtsogoleri ndi kuyenda free, kuyankhula zinthu zakukhosi. Dziko ndikuyamba anthu kuzindikira kuti tikhonza kuyankhula zinthu zakuti, tikhonza kupanga zinthu zakuti, tikhonza kukhala ndi zipani. President akalakwisa tikhonza kupanga zinthu zakuti, chilichonse chimatheka. Okay, so mundilole kuti mukanthawi akaka mmene tangomaliza kuona za chisankho cha 1994, chisankho cha 1999 tisachiwunike kwambiri, tingopita straight ku 2004 chifukwa chakuti chisankho cha 2004 chinachitika pa 20 May mu chaka cha 2004. Ichi chimayenereka kuchitika pa 18 May, koma zipani zosusa zinadandaula kuti zinali zinthu zosayenera. Izi zinachitika kuti chisankho ichi chichitike pa 20 May mu chaka cha 2004. Ngakhale chisankho ichi chinkachitika, candidate wa chipani ichi anali Bingu wa Mutharika. Timveserane ichi.
candidate anali Bingu wa Mutharika. Nthawi nkuti acheya atalephera kuwachita convince anthu kuti asinthe malamulo akayimidwe ka president kuti president akhonza kumayima materemo atatu osati materemo awiri, koma anthu anali olusa. Izi ndi zimenenso zinachitisa nyimbo ija yotchuka ya Bile Kaunda ija imene amati Agalatiya. Anafunsafunsa kuti kodi ufuluja mwatilanda, kodi unali wangongole, kodi mesa munati simuzataya pangano, nanga bwanji mwataya pangano potengera Agalatiya 5 kuti Agalatiya munayamba bwino koma mukufuna musirize ndi zoyipa. Tonse tikudziwa nkhani ya Bile Kaunda amene inathera. So m'malo mwake panabwera Bingu pa tikiti ya UDF, anayika Bingu. Koma chisankho ichi chitachitika pa 20 May panadusa masiku okwana awiri asanauluse, ndipo apa panali pa 22 anthu anali okwiya kwambiri, ndipo anthu anakonzekera kuti akhonza kuchita zionesero chifukwa chakuti zosatira zimachedwa kuulusidwa. Koma pa 25 May ndi siku limene MEC inaulusa amene wawina, ndipo Malemu Bingu wa Mutharika ndi amene anawina ndi mavoti okwana 1,195,586, ndipo amene anali president candidate wa MCP mu nthawi imeneyo a John Tembo anapeza mavoti okwana 937,965, pamene Agwanda Chakwamba anapeza mavoti okwana 886,118. Iwowa amayimirira mgwirizano uja wa coalition. Tiyeni tione mzisankho za 2009. Chisankho cha 2009 chinachitika pa 19 May mchaka cha 2009, ndipo nthawi imeneyi Bingu wa Mutharika anayimirira chipani cha DPP, ndipo running mate wawo anali Joyce Banda. Iwowa anawinanso kawiri ndi mavoti okwana 2,963,820. Imene tikukumbukira bwino kuti inali landslide, like anawina opanda wina aliyenseso kuti fwe. Pamene John Tembo amene ankapikisana nawo Bingu nthawi imeneyo anapeza mavoti okwana 1,365,672, ndipo Bingu analumbiritsidwa ngati president pa 22 May mchaka cha 2009. Ngati monga werengese bwino ndi zinthu zakuti panatenga sipanaduse 72 hours anthu chiponyere mavoti. Kenaka chisankho china chosatira chinachitika mu 2014. Zisankho za 2009 zitachitika zinthu zinatenga 10 chifukwa chakuti mu zaka kutasala zaka ziwiri kuti anthu akavotenso Bingu wa Mutharika anamwalira, ndipo mapeto pake Joyce Banda ndamene anatenga mpando wa president. Ndipo mchaka cha 2014 zisankho izi zinali zofunikira chifukwa chakuti chipani chimene chinali mboma mu nthawi imeneyo sichinalowe mboma ndi mavoti, ndipo anthu anali kufuna kupereka nkhawa zawo pogwiritsa ntchito voti. Ndipo mchaka cha 2014 chisankho chinachitika, ndipo ichi chinachitika pa 20 May mchaka cha 2014. Mu nthawi imeneyi anayima anali Peter Mutharika, pamene running mate wawo anali Malemu Saulos Chilima, ndipo Joyce Banda anali akuyimirira chipani chimene anapanga mu nthawi imene Bingu atamwalira, chipani chija cha Peoples chimene amatchula kuti PP. Ndipo Sosten Gwengwe anali running mate wawo, pamene MCP president anali Lazarus Chakwera, ndipo running mate wawo anali Richard Nsooya. Muchisankho chimenechi Peter Mutharika anapambana ndi mavoti okwana 1,904,399. Ndikufuna mumvesese apa kuti nambala ya anthu ovota inali ikuchulukira nthawi ndi nthawi, ndipo kuchokera mu chaka cha 2009 pamene Bingu anapeza mavoti okwana 2 million yekha, tikuona apa Peter anapeza mavoti okwana 1 million. Like wanko kuti zinthu zinali zikusika pang'ono, koma musadere nkhawa, anali ma 100,000 ochepa kufika chakuti iye anatapeza mavoti okwana 1,904,399. ndipo chipani cha MCP chinali chosatira popeza mavoti okwana 1,455,880, ndipo a Joyce Banda anapeza mavoti okwana 1,055,236. Atupere Muluzi anapeza mavoti okwana 717,000. Well, yep.
Zotsatira za chisankho izi zili ngati Joyce Banda anachita remark, anavomereza kugonja koma analamula kuti mavoti aponyedwenso iye sazayima nawo, koma kuzera ku makhoti komanso kuzera m'malamulo a dziko lino sizinamulole kutero, ndipo Joyce Banda anatuluka mboma pamalo pake amene anatenga ndi Peter Mutharika. Tinakhalapo ndi zisankho za 2019 koma mavoti a mchaka cha 2019 anazachitidwa nullify ndipo anthu anavotanso kawiri mchaka cha 2020. Mavoti a mchaka cha 2019 chipani cha DPP amene anayimirira ngati presidential candidate anali Peter Mutharika, ndipo chisankho chinachitika pa 21 May ndipo pa 3 February mchaka cha 2020 khoti linalamula kuti zisankho zibwerezedwe patapezeka maumboni akuti zisankhozi zinachitika mosayenerera ndipo panali zinthu zambiri zimene zinali zolakwika. Chisankho chachibwereza chinachitika ndipo Chakwera amene anali pasogolo mu mgwirizano wa tonse anapeza mavoti okwana 2.6 million. Kukhala exact anali mavoti okwana 2,604,043 ndipo Peter Mutharika amene anali ndi Peter Mutharika ndi amene anali owasatira ndi mavoti okwana 1,751,877. uku kunali kutuluka mboma kwa chipani cha DPP. Pano kwachitikanso mavoti mchaka cha 2025 ndipo chaka chino anthu amene analembesa ndi okwana 7,203,390 ndipo amene akuyimirira ngati ma MP analipo anthu okwana 229 pamene 509 ndi amene akuyimirira ngati makhansala. Nkhani yayikulu imene ikhalepo ndi yakuti zinthu zitha motani. Maso ali kusogolo. Like guys, ndangokuoneserani history ya kumene tikuchokera chifukwa munthu amene sakuziwa kumene akuchokera amakhaso kusakuziwa kumene akupita. Ngati mukufuna kukhala ndi video imene tione zinthu zimene zinachitisa zisankho za 2019 kuti zibwerezedwe, tiuzeni muka comment section below. Ndikhala ndikukupasirani zonse. Chimene ndingakupempheni ndi chokuti muchite subscribe chifukwa ndikhala ndikukupasirani nkhani zokhazokhazo zoona. Dzina langa ndine Sam Mavita. Their worship. Amen. Their word take it, sir. Amen. Egbasha. Amen. Atala. Amen. Atini. Amen. Atawadu. Amen. Abegba. Amen. Egbasha. Amen. Igwe abara. Amen. Atafuna kusiwe. Sikolo seli